Hey, my youth, yuh know weh yuh a watch? Dancehall. Wagwan. Dancehall Skilla deh again. Big up and respect to each and every one. Alright, now in this video, I have a video and an audio to present to you, my viewers and subscribers. Now, first things first, I am going to present a video to you that I be recorded within the country that is known as Jamaica. I don't know when the video be recorded. This video shows when a police officer hit a female with a police service vehicle door. Yes, the video that I'm about to present to you shows when a police officer hit a female with a motor vehicle door, viewers and subscribers. My understanding is that the female confronted at least one police officer about something. And at some point, a police officer hit the female with a motor vehicle door. Viewers and subscribers, I want you to look and listen to this video carefully and tell me what you think. You can tell me who you think was wrong. And I want you to please bear in mind that you can hear harsh language in this video as well. So before I present this video to you, this is a warning that some of the scenes in this video might not be suitable for everyone. Viewer discretion is advised. Here's the video. Look, listen, observe. Tell me what you think. Only in Jamaica, right, Central Village. Bout dem block di road pon mama. Mama lock off her car and come out. So glad we have it pon video. So mi a talk bout. So glad we have it pon video. So glad we have it pon video. So mi a talk bout. Yo, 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 unu easy. Yo. Hey! Unu go, unu go, unu go. Seh unu go, brother. Very nice, sir. No, mi deh too far now. Unu just chill, man. Next time unu go, brother. I want to see dem things. Mek dem do dem thing. Bam to unu. When dem go put some tight, Go dem block di road pon di woman. Hey. How yuh mean if mi catch it? How yuh mean if mi catch it? Cyaan stay deh. Jah know. Think mi nuh catch it? Jah know. And look like a one big woman too, yuh know. Jeez, God, yo, Jah know. Mi a wonder who she coulda seh fi upset all. And mi a wonder if, mi a wonder if a something she seh wrong certain ways or maybe accident. Jah know. Jah know, di people that seh that way deh so. Chat fast, chat fast, chat. Jah know. Dat look a way deh so, mi people. And di woman look like a big woman too, yuh know. Yeah man, di woman look like a big woman too, viewers and subscribers. Jah know, dat look a way deh so, star. So mi a seh, Jah know, star. Yuh know, mi a wonder weh she coulda seh so fi all something like dat happen. Yuh see it? Mi a wonder what coulda really gwaan, because somebody said some things in the background of the video that gave me the understanding that because the police block the road, the female come out a her motor vehicle and left the motor vehicle inna the road too. Yuh see mi a seh? So dat a di understanding mi get. Something mi a, Jah know, mi nuh know. Jah know, star. Mi a tell yuh, mi people, wi haffi try fi set a better example. Yuh see mi a seh? Too much bad things a gwaan inna di world, yuh know. Yuh see how di world a run? Mass shootings and all kinda things. See mi? How much guns police a find and all dem things deh, viewers and subscribers. Yuh understand? See? And as a police officer, Yuh fi a set a good example too. See, da woman deh look like a one big woman, yuh know. But Jah know, mi people, a just so life set still. Mi nuh know. Mi nuh know, star. Mi nuh know, yuh know. And a soft answer turneth away wrath too. Yuh see mi a seh? Anyways, mi people, mi a go move on to di audio. Yuh can let mi know what yuh think about dat video dat I presented to yuh. Now, I want you to listen to some things that a person said in a audio that I'm about to present to you. In my point of view, a female said that she took a taxi and other persons was inside of the taxi as well too, yuh know, viewers and subscribers. Yuh see mi a seh, you might be surprised to hear some things that the person said happening. See? And I hope that this audio can bring some form of awareness to each and every one out there. Listen and observe. You know, last night at about 6:15, I took a taxi from Half Way Tree. When I took the taxi, this guy was in the back, one was in the front. But the one in the front looked like a woman because his hair was braid, have a mask and everything. I didn't recognize that it wasn't a woman. Taxi driver drove up and said he need two passengers. So I went in. He didn't even look the other one. He drove off. On my way up, the one beside me in the back said, "Mother, weh yuh a look pon mi so fah?" Mi seh, "Mi nah look pon yuh, yuh know, mi a drive inna di car, so mi a look pon di road. Listen. Mi haffi a look weh mi a go and whatever." He said to me, "Yuh frighten?" Mi seh, "Frighten fi wah? Time mi a travel, a God mi travel wid, yuh know, so mi nuh frighten." Him seh, "Mi nuh like God, yuh know. Mi nuh like God." What? And mi seh, "Dat a yuh." Anyway, him nuh seh anything else. When we reach up to TGI, the taxi driver took up a gentleman. He took up the man and the man came in. Use a expletive word and seh, "Weh yuh a look pon mi so fah?" And the man seh, "Mi nah look pon yuh, bredda." And him seh, "Weh yuh have inna yuh bag?" And start feel up the man, stretch cross mi and start feel up the man. "Yuh a police?" And the man seh, "No." He seh, "Mek mi see yuh ID." And the guy show him. The guy seh, "I'm a student." He seh, "Weh yuh a study fah, police?" And the guy seh, "No." Law. When the guy said law, the one in the front have the bag stirring it up and so, and seh, "If mi find a gun, mi a go buss yuh." Brethren, the gun that the guy have was in my side. Not sticking me up, but stretching across me to the man and seh if dem find anything fi police, dem a go buss him. And the guy seh, him seh to the guy, "Yuh have credit card?" The guy seh, "Debit card." Him seh, "How much pon it?" The guy seh, "$5,000." Him seh, "Mommy, yuh believe dat?" Mi seh, "A weh him seh, yuh know. Mi cyaan seh mi nuh believe, a weh him seh." And him seh, "Gi mi di credit card, weh di PIN number?" And guy gi him di money weh inna him pocket, him gi him. When dem search di bag, di guy have, him seh, "Tek out di cloud outta yuh phone, a iPhone weh yuh have." And di guy tell him, him seh, "Tek out di cloud outta it and gi mi di phone." Di guy did dat, and di guy gi him di phone. Di other one inna di front search di guy bag and him find a laptop and di guy book or paperwork. So mi seh, "What kinda job yuh do?" And di guy seh, "A school mi a go, man, a di, down a di campus mi a go." And brethren, when we reach down to di campus, and mi seh, "A Papine mi a come off." Him seh, "Mummy, when mi gi yuh yuh stop, a deh so yuh a go come off." And brethren, dem drive down to campus. Di guy couldn't come out. Same way, dem turn, di taxi driver turn up back. So I believe that di taxi driver was working with these guys. Dem turn up back. Mi seh, "A deh so mi a come off, yuh know, Papine." Him seh, "Mummy, when mi gi yuh yuh stop, a deh so yuh a come off." Dem drive all di way back down to JC and drive on Mona Road and let we off inna di dark and seh to di guy seh, "If yuh look back, mi a go run yuh down and shoot yuh." Brethren, mi and di guy come off and we walk cross di road. Di guy couldn't even cross di road. A hold mi hold him hand. And mi seh, "Bredda, it hard dat yuh lose yuh laptop and yuh phone. But in all a dis, yuh haffi give God thanks because di phone and di laptop can replace, but yuh life couldn't replace. So guess what? Just tell God thanks." Brethren, dem nuh tek nothing from mi, all mi phone inna mi hand, and him seh, "Mother, tek yuh camera off." And mi seh, "Mi camera nuh deh pon yah, mi phone turn down." "Well, put it weh." And mi put it inna mi bag, brethren. I just give God thanks and I give him praise that I am standing here, because if, trust mi, if mi never a serve God, mi woulda dead last night. But to God be the glory, I'm still alive and I'm well. Bless the name of Jesus, because truly, mi waan cry, not because a di stick up, but because how God bring mi out. Even in the car, I wasn't afraid. I wasn't afraid. Mi a pray inside and mi a seh, "God, if di guy even have something fi police, or if him a police, just blind dem eye. Nuh mek dem find it and dem something deh. A so mi a pray and a beg God. So had not been for the Lord, and yuh know when I tek di car, I was sitting in it and I was gonna open the door and come out, and it's like the Spirit said to me, "Sit down." And I sat there, and to God be the glory. Probably if I wasn't in that car, that guy would dead last night. But God is able, and God can do exceedingly abundantly great thing that we cannot do. So, brethren, let us pray one for another. Let us cover ourselves. Mi people, based pon some things that the person said in that audio, yuh know, a robbery that, yuh know. Yeah, man, the person weh yuh can hear talking in the audio sound like a female, based on some things weh the person said to, yuh know. See, that sound like robbery to mi. What? Yo, no, man. No, sir. That dry eye, mi people, that dry eye movement dem deh, man. Jah know, star. Mi seh, mi people, mi tell yuh something. Mi nuh know how much time mi think about this, but yuh see, whosoever invent gun, whosoever invent gun, that person or those persons, Jah know, mi a tell unu, mi wish unu never did invent that thing. See? Yeah, man. Mi a tell yuh, man. Mi a tell yuh, mi people, man. It really and truly set away, man. The gun thing, man. Can yuh imagine? Yuh a go bout yuh business, whether yuh a go school or yuh a go rae, and somebody just a go hold yuh up and a deal yuh certain way and a tek yuh things and a tell yuh certain things and a seh certain things to yuh. Like, for real. Yo, Jah know, mi a tell yuh, that set away, mi people. Ah, yeah, so mi a lef it now, mi people. Big up and respect to each and every one. Let me know what yuh think about the audio and the video that I presented to you. Until the next time, my name is Dancehall Skilla. Hey, my youth, yuh know weh yuh a watch? Dancehall Skilla. Hear mi now? Hey, yo, Skilla. You are watching Dancehall Skilla Entertainment.